24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. At work, in your car, or any other place. Listen to 89.9 FM, Aruba's number one radio station. Breaking news, Aruba! We have confirmed the rumors. Crown Pest Control has officially launched an all-out offensive. The war on termites has begun. It is now a no-fly zone. What becomes of the situation? Total victory for your home. Crown Pest Control NV, Aruba's defense starts now. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves dot com pa mas informashon i oferta di membresia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Feliz merdia y bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia. Awe nos ta 10 di april, un dushi djabierna, un dushi comienzo di weekend. Deseando boso tur lo mihó pa e dia di awe i resto di weekend. Laga nos kuminsá di biasen aki ku nos notisianan lokal, internashonal, semper tresiendo loke ta importá, loke ta eduká i temanan ku ta marka un diferensia. Kòrda bo por follow nos riba Instagram, Facebook, tambe riba nos YouTube page di Kanal 90 i Cable Kanal 432. Ami ta Jenny Rey Derks i at aki nos titularnan pa awe. E sindicato SEPO ta bisa cu gobierno y SCOA mester sinta na mesa pa soluciona situacion di e werksternan cu ta un tema cu ta biniendo for di 2019. Y bebidanan di energia, juice y alcohol ta entre e sunan mas consumi na Aruba y DVG ta bay papia tocante e tema aki. Nine Lives Aruba Foundation ta inicia campaña di sterilisacion gratis. Den internacional Netanyahu ta bisa cu Israel lo cuminsa negociacionnan directo cu Libanon. Y tambe betnan sospechoso riba Polymarket a cobra 663 mil dollar door di premira paro di fuego cu Iran. Tambe awe den studio nos ta bai tin un entrevista. Y asina cu keda cu nos pendiente, aki rato nos ta bay cuminsa cune pa informa boso tocante e tema di poesia cu ta bay tin uh, otro, otro weekend, correcto, otro weekend. Keda pendiente pa asina nos duna bo mas informe tocante loke cu ta bay tin pa loke ta trata arte di tarima, vibracion cultural volumen 4. Laga nos kuminsá ku nos promé notisia. E sindikato SEPA, bou liderazgo di Magali Brito, ta indiká ku si gobièrnu a depositá plaka na febrüari di 2026, sindikato no tabata informá di e desishon ei. Sinembargo, aña pasá, den kaso di SCOA, E sindikato a mira ku e wèrksternan tabata huntu ku SCOA kontra gobièrnu i a konsiderá ku e úniko solushon tabata pa tur parti sinta na mesa i negoshá pa yega na un akuerdo. Magali Brito, sindikato SEPA, ta splika. Lokual mi tin ku bisa ta ku aña pasá un si tabatin un resultado di un kaso ku SCOA a entamá kontra pais Aruba. SCOA por bisa cu el a un banda el a gana e caso y un banda gobierno tambe gana e caso. Partidonan mester sinta na mesa y yega na un acuerdo, pasobra un un a gana pa su reclamo y e otro tambe su reclamo y ora nan ta nan ta bisa wak pa yega na un acuerdo kico ken debe ken y kico. Mi tin cu bisa si cu pa loke ta e caso cu e parti cu SCOA gana E ta indiká ku eigenlijk e manera ku gobièrnu e tempu ei a bira ehekutá un kambio òf su kambio den direkshon, manera ta bisa den e tema di supsidi, no tabata korekto pasobra esei a hinka skoa mas ainda den un problema grandi. Sepa a aserká e minister e tempu ei pa bisa ei tende e e problemátik aki ta bai hopi leu i esun ku ta sali perhudiká ta e trahadónan di di SCOA ku spesífikamente e wèrksternan. A keda ku lo buska manera pa partidonan bin na mesa, pero despues mi a komprendé ku a disidí tòg pa bolbe bai un hiba e kaso padilanti. Pues a disidí pa wanta esaki independiente di wanta e resultado di di lar ku en si nos ta kere ku práktikamente ta gana kaba. Solamente cu mester bin un claridad si, si ta gobierno debe SCOA y si ta SCOA debe gobierno, con nan dos por yega na otro y e ora eynana pa e ora eynanan por enforsa SCOA pa paga e trahadornan of e werksternan di SCOA manera mester ta. Segun Magali Brito, e situacion actual tin su origen na 2019, Ora ku e eks minister Rudy Lampe a kambia e manera ku supsidio tabata wòrdu entregá na wèrksternan di SCOA. Brito ta bisa ku si nos analisá e último resultatonan, e kaminda ta habrí pa gobièrnu implementá kambionan struktural den e sistema. Un ta e derecho di trahadó i esei ta esun ku nos a entamá den nòmber di e trahadónan òf e wèrksternan di SCOA. E otro ta e esun e diferencia di opinion entre SCOA y gobierno unda e tempo ey Minister Lampe di ex Minister di Enseñansa a a pone un decision caminda cu e ta cambia con ta duna subsidio na e na e fundacion pa e werksternan di SCOA. E caminda ta keda habri pa gobierno haci cambionan y asina e por subsidia e werksternan Anto si esei ta e e akuerdonan ku nos mester por yega na dje pa terminá e kaso, nos ta dispuesto pa yega na dje, naturalmente, semper e kuando e trahador òf e wèrksternan no ta sali perhudiká. Di otro banda, nos kier pa tur hende komprondé i tantu SCOA komo fundashon komo dunador di trabou di e wèrksternan akinan, komo gobièrnu ku ta pone e supsidio, ku e situashon aki na final ta perhudikando un grupo grandi di trahadornan, hòmber i muhernan balente, ku no ta gana un salario haltu. Al kontrario, nan salario ya kaba ta hopi abou pa e peso di trabou ku tin. Ora ta tin trahadónan ku a disidí di bai i bisa nos no ta keda mas e situashon aki, e tiki trahadónan ku a keda, a nan ta esun ku a keda ku tur e peso di trabou. Pasobra skoba riba su mes no a buska mas personal. E no ta hasi esei tampoko tanten ku no tin klaridat ariba e problematika aki. Nos no tin intenshon di warda muchu mas si, pero di manera nos ta bisa e e situashon mester un solushon no di ayera pero di hopi tempu kaba i esaki nos ta urgi pais Aruba ku ta supsidiá e trahadónan aki pa sinta na mesa i pa nos yega na un akuerdo hustu. Departamento di Salud Público, DVG, ta enfatisa ku salud di kada siudadano ta den su propio man. I aktualmente DVG a inisiá un kampaña pa informá i eduká e komunidat riba e konsekuensianan di konsumo eksesivo di bebidanan ku suku. Aruba ta enfrentá un problema serio di obesidat i outoridatnan ta invitá siudadano pa bira mas konsiente di nan selekshon di bebida. Awa ta un elemento esensial pa e kurpa humano, pero lamentabelmente hopi hóben no ta bebe sufisiente awa. Janira Evers di DVG ta konta nos. Nos ta papia hopi di Konsientisá, eduká, anto hasi kambio di hábito di personanan di manera mas positif. Nos ke hasi e healthy choice the easiest choice, pero hopi biaha hende ta bisa ku nan no sa ok kiko ta e choice ku nan lo mester hasi. Mi sa ku di un edat basta yòn di muchanan nos ta vòlg kiko nos mayornan ta hasi, si kermen ku nos tin ku kuminsá vanaf un edat hopi yòn den e parti di hidatrashon kiko nos por bebe na e momentunan aki. E di, Teniendo esaki na cuenta, nos a bin cu un campaña grandi cu ta eigenlijk na ingles bo ta bisa Healthy Eating on a Budget, pero na Papiamento nos a pone Come Bon Paga Menos, y e tin diferente mini campañasnan cu ta cay bou di dje. Un di nan ta Cambia Bo Slok, cual ta e parti di e parti di bebemento di sucu den nos coy bebenan. Dikon nos keda focus riba esaki? Ta pasobra hopi biaha hendenan no sa, nan no ta lesa e labelsnan di kiko nan ta bebe. Anto, mi ta papiando di juicenan, mi ta papiando di e chocomelnan, mi ta papiando di tambe diferente refresconan, hasta ora nan ta dal bijvoorbeeld un Gatorade, un Powerade, dus pa nombra algun di nan, nos ta wak e parti, ah oke, m'a sinti m'a M'a sirbi mi set e momento ei, pero kuantu suku tabata tin puni den dje. Anto, akinan na DVG nos ta purba di volg e standards di World Health Organization. No? Anto bo tin ku wak tambe, oke, ora bo ta papia di produktonan ku por ta tin free sugars, mene juicenan, juicenan natural, bo mester ta konsiente tambe, oke, kuantu juice a wòrdu gepers eigenlijk pa bin den e kontenido. Anto, kuantu suku, gram di suku tabata puni den e juice ei. Anto imagina bo si un mucha na skol ta bebe por ehempel tres of kuater di e juice nan ei, dus bo tin ku hasi kuater mal e suku ei ku a wòrdu kontení, siendo ku e máksimo ku un persona por tin pa dia tambe bo tin e standard na dje, kual ta e diesdos teaspoons, dus kuchara chikitu pa dia e persona por tin máksimo. Anto e ta varia tambe semper di edatnan, no? Segun Janira Evers DVG, muchanan entre 0 te 2 aña no mester haña suku den nan alimentashon. Esaki ta inkluí tantu suku artifisial komo suku natural. I Evers ta enfatisá ku adultonan tambe mester evaluá kon hopi suku nan ta konsumí durante un dia i preferibelmente redusí konsumo di bebidanan ku suku i alkohòl Ku tambe tin hopi suku den dje. Si nos wak bijvoorbeeld di e muchanan, e muchanan eigenlijk di sero te ku dos aña bo tin ku no duna e suku at all. Esei ke men nada di juicenan ku ta kontené suku, tampoko e juicenan natural ku ta kontené sukunan natural den dje. Nos ta. Purba di si e muchanan ta kuminsá introdusí te, por ehèmpel, no pone suku den nan, purba un te ku ta natural, dus ku tin un sabor di fruta na dje ku ta natural i tambe un kos ku nos ta rekomendá semper ta e borstvoeding tambe pa e mamanan. Dus nos sa ku no ta tur mama por yega pa hasi esei, pero pa esunnan ku tin e suerte ku si por vur esaki pa nan yunan, nos ta pidi nan pa plis purba hasiel den extended pa yega seis lunanan, esunnan ku ta bai un tiki mas over, Tremendo tambe. Pero nos tin un kuminsá na edat hopi mas yòn. Anto ora nos wak di hendenan grandi, anos ku ta hendenan ku ta bai trabou, nos ta gusta nos kòfi, nos ta gusta nos te, tin algun di nan ta dal nos jusa na trabou tambe. Ora bo ta kunsumí bo kòfi, purba di no pone suku den dje tampoko òf limitá esaki mas hopi posibel. Te mayoria hende mi ta kòrda den konversashonnan ta bisa ku nan te nan no ta bebele ku niun suku, nan ta te naturalnan òf green teasnan. Tambe ta te di menta, tambe ta un sabor hopi mas natural. Anto tambe ora nos ta pensa, ok, aparte di trabou, unda mas bo ta bebe? Na kasnan tambe si bo ta bebe juice. Na ora nos sali, nos ta bebe nos. alcohol tambe riba weekend nan tambe bo mester tene cuenta cu tur esaki nan tin un diferente ingredientenan cu por afecta nos curpa. Anto bo tin cu wak tambe cu on the long run si bo ta un persona cu bo ta consumi esaki den termino largo Kiko tur esaki por tin di efektonan pa bo kurpa? I tambe ora nos ke redusí e cardiovascularsnan tambe nos tin ku tene kuenta ku e parti di bebementu di algu ku ta simpel i ta bo por bisa gratis ku ta awa nos no ta hasi esei. Dus esei ta un kos ku nos kere link e kampaña aki en general pa no solamente ban kere konsientisashon den kuantu suku hendenan ta konsumí, mucha, hendenan grandi, hendenan di edatnan mas grandi tambe, pero tambe dikon nos no ta bebiendo hopi mas awa. Bebidanan ku mas ta wòrdu konsumí na Aruba ta energy drinks, juice i alkohòl. E tur tres kategoria aki tin nivel haltu di suku i por tin impakto negativo riba salud. Outoridatnan di salud ta ekspresá preokupashon ku tantu hòmber komo hende muhé ta konsumí kantidat signifikativo di esakinan. E bebidanan di energia anto e juicenan ta esun mas concern, pero tambe nos tin cu highlight ta e bebidanan alcoholico. Semper e ta bay ta un concern pasobra nos ta wak como casi mene un joke hende bisa ah no kisi mi no mag di bebe e juice aki awel bon un un cerbes kico ta pasa cu Nos tin añasnan kaba ta kampañá ku oke un persona mag di bebe un bebida alkohóliko pa dia, anto kiko nan ta nèk nos kuné un tiki manera? Nan ta manda, oke bon, mi ta ward'é pa djabièrnè, anto esunnan di djaluna, djamartes i djaweps tur esei mi ta spar, anto djabièrnè mi ta bebe nan. Siendo ku nos bisa no, esei no tabata e bedoeling di e kampaña, pero tambe nos tin ku wak ku si nos no por keka ku un hábito asina simpel komo por ehèmpel konsumí juicenan ku tin added sugar den dje, kon nos ta bai sigui pa e kick af e hábito di bebe hopi alkohòl? Anto Tambe no solamente bebe un kos di alkohòl so, pero bebe hopi di nan. Anto aktualmente bo ta wak tambe hende muhé i hende hòmber nos ta bai sam sam ku otro bebiendo mesun kantidat tambe. Anto esei ta algu ku nos mester para eigenlik na ketu pasobra asta e data di step ta bisa nos ku e konsumo di alkohòl ta unu hopi alarmante pa hende muhé i pa hende hòmber i e ta kuminsá den edat hopi yòn. Tambe ora nos ta bishita skolnan. Nos ta wòrdu informá dor di e muchanan tambe ku algun di nan a purba alkohòl na edat di ocho aña kaba, kual bo sa bo ta pensa ántes bo mayor ta bisa oke purba esaki, esaki ta promé i último bia ku bo ta bebe, pero si bo a ofresé kaba na un edat asina yòn tin chèns tambe ku e mucha bo ta pik e kuriosidat di e muchanan. Dus semper ora ku bo ke bai hasi algu òf siña un bon voorbeeld abo komo mayor òf komo e adulto den e kas mester duna e voorbeeld ei. Si bo no ke pa bo yu Bebe juice ku tin suka esei ke men abo no poko no por konsumí el. Si bo no ke pa bo yu bebe alkohòl esei ke men bo no por bai konsumí. Foral nos su dilanti tambe. Dus e hábito aki nan tur nos tin ku bai kambia. Dus e kampaña aki nos kier hasi el ful aña largu pero nos tin ku ègt break it down den pida pida pa e hendenan por komprondé eigentlik kiko e mensahe ta pa asina nos por yuda nan den e proseso i semper duna mas tantu informashon konstante pa ful e komunidat di diferente edat i nos tambe ora nos ta bishita skolnan No solamente komo e afdeling di JGZ ku ta hasi esaki, òf komo organisashonnan di Fundashon Anti Droga tambe ta duna edukashon di parti di alkohòl, pero tambe komo proyektonan di skol saludabel ku ta duna informashon na e skolnan, na e maestronan i mayornan tambe ta informashon di esaki. Organisashon Nine Lives Aruba Foundation lo lansa un kampaña di sterilisashon Completamente gratis pa yuda controla poblacion di pushi riba caya. E campaña lo tuma lugar durante tres dia consecutivo, esta dje cinco, dje seis y dje shete di april, y objetivo principal ta pa reduci sobrepoblacion di animalnan sin doño riba caya na Aruba. Geraldine Toro Vera di Nine Lives Foundation ta conta. Otro siman nos ta bai tin un kampaña di pushi ku tur hende ku tin pushi ku no ta stelisá tantu paden di kas òf riba kaya, nan por kontakt Nine Lives Aruba Foundation or òf VSH, anto e ora ei nan ta registrá pa nan por bin stelisa nan pushinan kesina. Tur kos ta gratis. E promé 60 pushinan ku yega, nan lo haña vakuna i pa flis, ke men pa purga, kortesia di One Love Foundation ku ta sponsor nan. E importansia di esaki ta pa nos no tin mas letter riba kaya, no mas Pushi riba kaya, paso una bes ku bo stelisa bo pushi, promé bo pushi no ta bai pafó, e no ta bini bo sa tur na wèrki paso nan a bringa kuné òf e ta haña baby. Ke men nos. main goal ta overpopulation. Nan por contact mi na mi WhatsApp 5614167 of nan por skibi nos via nos page Nine Lives Aruba Foundation via Facebook of Instagram of nan por bin directamente na VSH akinan na Pontone Clinica. Nan apesar ke ta gratis Nan no ta trece nan tin di nan ta bisa nos si nos por pick up anto despues deliver. Wak, awor aki den e tres dianan aki nos por hacié. Normalmente nos no por hacié paso corda cu nos ta depende di voluntario y nos voluntarionan ta traha. Pero awoki e tres dianan aki si bo no por trece bo pushi please whatsapp mi, skibi VSH of contact nos. Nos lo bai buska bo pushi i tres'é pa stelisá i ora kaba ta hib'é bèk. I tambe veterinario Romero Vazquez ta ekspresá preokupashon serio riba e situashon di animalnan riba kaya. El a indiká ku akshonnan di sterilisashon ta esensial, pero apesar ku e servisio ta gratis, hopi ciudadano no ta presenta nan animalnan pa trata. Y segun Vazquez, tin ciudadano cu ta prefera pa organisacion sea bin busca e animal na cas y despues entrega nan bek, algo cu ta complica e proceso. Ora aki, danki Dios nos tin e campaña di e Siman Mester Bisame, One Love Foundation y Aruba Night Life nan ta yuda pa por trese e campaña aki pa mas hende cu tin problema pa gare pushi, pushi na caya, pushi di monde, ok, nan ta bay yuda bin cu nan pa haci mas facil. Pero e problema ta cu hende even cu ta e ta gratis, e ta un cos gratis, nan no mester paga nada, anto e hende asina mes nan no ta bin, nan no ta trese pushi. Anto nos a wak e hopi pushi di mondi, hopi na ka, pushi na kaya ku ku tin problema, si. Anto no ta komprendé, pero esaki ta un solushon ku nos por trese pa nan. Si tin problema pa pagar'el i pa trese nan, nos por bai busk'el i nan ta bini aki na nan i nos por oper'el. E problema ta hopi serio, pasobra pushi na kaya ora ku nan ta na kaya nan tin virus ku ta transmití pa pushi di hende. Pushi ku ta na kas ku ta healthy, ku tin un hende ku ta kuida pa nan i tin pushi na kaya ku ta virus, nan por transmití, esei ta esei ta un problema pa pa nos veterinario, pa Aruba i pa e hende mes ku ta si ta kuida su pushi. Esaki ta mas tantu pa e hende ku no por gar'el, pasobra si nan tin problema pa dres'é akinan, pa buska un vet o buska un hende ku por yud'el, esaki ta un solushon ku nos ta dres'é pa nan. Pasobra e campaña ta henter aña gratis pa tur hende cu kier bin, cu kier esterilisa un pushi cacho, e ta gratis henter aña. Nos a ubica na Calle Ernesto Petronia 88, na Ponton. E horario cu nos a bay traha ta di ocho or di mainta pa seis or. Ok, no nos a bay cera, nos a bay atende henter dia, nos a bay purba haci mas posibel cu nos por. Oyente recordando bo cu CMB tin diferente branch rond di Aruba, bo tin e North Santa Cruz, San Nicolas y Airport Hyatt branch. Y tambe New India cu seguro di cas, auto y tambe di compania. Cuts and Curve habrí for di sinku ora mainta te ku dies or di anochi i Subway ku shete sukursal rònt di Aruba pa bo buska bo pan saludabel ku e balans perfekto di proteina i bèrdura. Coffee Break tambe ku nan tin nan kòfi ku nan mes ta roast akinan na Aruba, dus pasa buska di bo awe mes na final den Kaya Grandi i nan na Zep Weverstraat i tambe Seitar. Kòrda bo keda Den komunikashon i link up ku Setar. Na Optica Moderna tambe nan ta brinda bo servisio vap vap, sea pa buska bo bril di bista òf e lensnan ku nan mes ta traha akinan na Aruba. Nos ta bai un break, keda ku nos, ora nos bin bèk nos ta bai papia tokante e entrevista di dia ku nos tin awe, kual ta bai papia tokante di arte di tarima. Keda ku nos. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Psst, kòrda tuma un pousa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Kaya Grandi pa bo disfrutá di un cappuccino kayente, un mocha kremoso, un macchiato òf purba un di nos kòfinan ku sabor speshal, manera French vanilla, Hawaiian hazelnut òf caramel butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted fresko fresko einan mes. Pa bo kopi kofi mas fresco na Aruba. Bou di e solo di nos isla, bo bista merece e miho vision. Bishita Optica Moderna Aruba y combina estilo y precision. Sea bo ta buscando e ultimo coleccion di marca pa un look moderno, Of lens di alto calidad pa bo bida activo, nan t'ei pa bo. For di examen di bista completo te nos seleccion increibel di bril di solo y contact lens, nan ekipo di experto ta percura pa bo. No keda cu un bista nubla, bishita Optica Moderna awe mes, convinientemente situa den curason di playa. Optica Moderna Aruba, bo vision, nos pasion. Oyentenan nos ta back y manera mi a splica un rato pasa nos tin un entrevista awe Kinan huntu ku nos a 90 grado. Nos tin huntu ku nos den studio Brandon Ras i Hi. Efraim Angela. Primeramente te voy promé ku Brandon pa e konta nos tokante arte di tarima ku ta dia 18 di aprel djasabra. Hi Brandon, danki pa ta ei. Hallo, bon tardi. Kon bai? Bon bon Brandon, konta nos kiko ta arte di tarima? Yes, so arte di tarima eigenlijk ta bin for di un palabra basta bieu di van spañó ku a wòrdu adoptá den papiamento, tarima. Tarima básicamente un palabra ku ke men performing arts. So esaki ta bai ta un anochi via e brand ku sede tin di Vibrashon Kultural ku nan a kuminsá aña pasá kaminda ku nan kier Den diferente temanan di arte ta wòrdu ekspresá akinan na Aruba, den diferente locations na Aruba. Dus Tarima ta bai ta nos oportunidat ku via Basha Foundation pa yuda trese diferente performing arts na Casibari. So e manera ku nos a hasié òf e manera ku nos a tackle e aña aki ta ku nos a dividí Casibari mes e formation den seis pida i kada CM, kada pida tin nan sekshon òf nan ekspreshon di arte. Oh, ok. Esaki no ta boso promé biaha, korekto? No. No, no, no. Esaki nos nos prome biaha como un festival di arte, um, pero esaki ta prome biaha cu nos ta tackle den manera aki seguro. Super, mi ta wak ta bai tin entre otro, of bo mesmo menciona e ora mi ta wak street poets, kico mas ta bai tin? Si, dus nos ta bai tin um, both street poets y stage poets, cu tin diferencia. Um, stage poets basicamente stage, it's in the word. Um, pero street poets basicamente kico esaki ta, um, nos ta bai tin diferente poetanan cu ta bai cana rond durante e anochi, dus cana rond di Casibari. Nan ta bai tin megaphones caminda cu randomly out of nowhere nan ta cuminsa proclama nan poema. Dus e ta echt un explosion of expression bo por bisa. A pesar di. di esei nos ta bai tin diferente otro tipo di di performing arts, nos ta bai tin live music, pero tambe nos ta bai tin silent disco. So tin tur kos di zonido pa no zonido. Nos ta bai tin interactive storytelling, nos ta bai tin un poetry wall, dus basikamente tur hende por traha nan mesun poema òf òf collab den traha poema. Nos ta bai tin un typewriting area kaminda ku hendenan por skibi kartanan di motivashon pa hendenan ku mester di dje. Nos tin artesanianan ku ta wòrdu bendí dor di hendenan lokal ku nan ta traha kosnan full lokal mes di Aruba. Un di esnan ku nos a papia kuné ayera ta meneer David ku ta mas ku binti aña di eksperensia ku kadushi. E ta traha tur kos di loke ta e ta piki e fruta di kadushi pa hendenan por purba, pero tambe e ta traha fli di kadushi. Dus e ta ègt un bo ta wak di un manera Hende ta expresa nan arte den diferente manera y nos echt ke purba di embody esey e anochi aki. Interesante. Cuanto cos bo haci cu Kadushi? Wow. Si. Hopi nice. Awo, e ta bay ta dia diesocho di april cu ta un diasabra. Kiko ta e horario? Cuanto pa entrada? Si, dus entrada semper ta bay ta gratis cu nos, pero pa e horario ta di cuatro y mei pa nuebe or. Awo, esaki ta bay ta na unda? Esaki ta na Casibari Formation. Awo, Brandon, E esnan ku ta partisipando den e arte di tarima, kuantu persona tin, kon nan a hasi ta den e arte di tarima? Sí, dus pa nos, nos a kumins'é basta open to anything. Nos djis ta sa ku nos kier diferente ekspreshonnan di arte. So nos a pensa, ok, kua ta esnan ku Basha Foundation kaba ta ta handle kuné? Dus poesia ta algu ku nos ta hasi Basta, nos tin nos poetry nights ku nos ta hasi kada dos dos luna, diferente locations. Dus esei ta algu ku ta kla pa nos kaba ta ta at our heart. Pero ora nos ta pensa, ok, kiko ta otro formanan di ekspreshonnan ku tambe ta importante? Òf ya, di un banda, kua ta e e e manera di ekspresá ku ta importante pa e públiko? Dus kon nos nos por hinka e públiko den dje? Dus p'esei nos ta bin ku, por ehèmpel, e street poets, nos ta bin ku e e interactive storytelling. Pa hinka e publico mes engraved into the the story of the art process. Pero kon nos a yega na dje of kon nos a yega na na pidi e e diferente artistanan pa join nos ta ku nos a latelijk sinta un dia i nos a pensa ok si nos hasi e sekshon aki ken ta e personanan ku lo kier do mei no djis esei pero ken ta e personanan ku ta relevante den e topiko aki. Dus por ehempel nos tin nos nos regular poetsnan ku nos tin ku via basha Pero tambe awor aki Departamento di Cultura a caba di caba nan competencia di arte di palabra. So awor nos a pensa esei ta un perfect moment con nos por integra e ganadornan of e participantenan di arte di palabra den e proyecto aki caminda cu por ehempel e ganadornan nan ta bay un stage mas caminda cu nan por expresa e poemanan cu nan a gana cune pero tambe ta yuda nan prepara pa e siguiente stap pasobra awor aki nan ta bay competi internacional. Dus kon nos por duna e e plataforma aki na hendenan ku lo benefisiá fe dje? Hopi nice. Mi ta yele hopi interesante y benieuwd kon esaki lo ta. Awo tin un nos a kinan hunto ku Toto Boroto. Sí, Toto Boroto. Tambe ta bai ta performing e anochi aki? Sí, esei ta. Esei tabata mi trabou e anochi ei. Mi ta yudando tambe ku un poko ku e organization. Okay. Pero bou leiding di Maria i ku Brandon. Anto verder mi mes ta un poeta, anto mi ta un musico, amongst other things. Anto mi tin un album nobo ku mi ta bai saka. Okay. Ku ta parti di un series di kantikanan na papiamento, hopi kòrtiku, poko manera poesia den papiamento ku ta omschrijf Aruba of nos nos infancia como ta crece y mi gusta skibi den un manera cu ta hopi visual mi gusta papia over di e matanan cu ta rond di bo e holonan como e ta sinti ora bo ta cana rond pia abao na cas e piedranan cu ta pega memey di bo tenchi anto tur esey mi ta purba hinca den cantiganan masha cortico mes. Y awo ultimo nos a cabi graba e di dos album, e prome yama Off Road cu nos a release si mi no ta era dos aña pasa. Y aña pasa nos a cuminsa traha riba esun nobo cu ta un series di shete cantica. Anto esey awoki ta produce door di Michael Lampe, e ta bezig cu esey. Anto nos a traha un demo prome. Y despues mi a invita varios musiconan pa bin toca hunto cu nos, onder andere Savi Cruz, Andrea Cruz, Jair Lichtenstein y mi amigo di Francia Etienne cu ta riba trompet. I nos a revisit tur e kantikanan anto expand nan un poko mas. Awoki un di e kantikanan bijvoorbeeld nos ta usa un kalbas, e ta un instrumento hopi bieu ku bo ta pone un kalbas den tobo anto bo ta dale anto bo ta haña un sonido manera dum dum. Awo Andrea Cruz ta un master percusionista anto el a figure out den dies minuut kon pa toke riba e kantika i nos a set up un produkshon den mondi pa nos Re-record full e album cu full e band den Rooi Lamunchi. Ke men lugar di bai den un studio, nos ta den naturalesa pa conecta cu naturalesa y pa bo scucha tur e paharitonan y pa e sinti manera nos ta gewoon sinta pafo ta scucha un hende toca guitara, to canta na papiamento. Interesante. Dus aki ta djis un parti di Loke nos lo por experiencia, anto Efraim Angela, Angela conoci como su nomber artistico Toto Boroto, ta ta bay ta un di esnan cu lo ta participando. Brandon, abo mes ta bay ta tambe participando? No, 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 ami no. Mi ta, mi ta prefera ta gewoon behind the scenes. Ami no ta eigenlijk un persona cu ta ta gusta e e spotlight. Pero ya, pa mi anto trahando evento pa mi tin ta un art out in out of itself. Ami gusta Traha un momento kaminda ku hende por sinti nan mes safe, por sinti nan mes ku nan por trese nan friendsnan, ku nan por trese nan famia. Pa mi esei enton esei ta mi arte. Pero di loke ta poema mi ta semper mi tin un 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 wow pa e hendenan ku ta skibi el'e. Te ainda mi no a skibi mi mesun poema, por ta un dia, pero pa awor aki esei no. Bo ta mas un ku ta disfruta di e momento. Si, klaro. Awor mi ta wak ku dilanti Efrain bo tin un un poema ku bo ke komparti ku nos? Well, esaki ta un di e kantikanan ku nos a kaba di skibi, òf ya, kaba di skibi. E e album tin un aña ku nos ta bezig ta develop e, anto esaki ta un di nan. E ta un proses di skibi e poema i skibi e kantika na mesun momento, anto mi ta bounce entre e gitara, tin bia mi ta skucha kiko e vokalnan por ta, anto e ritmonan, anto a base di nan mi ta haña Inspiracion di e letranan y tin biaha ta omgekeerd tambe, tin biaha mi ta wak e scenario cu mi ta probando di describe den e cantica, sea canando riba caya bijvoorbeeld of na casa di mi wela, anto mi ta poco poco cuminsa laga e dosnan infuse hunto organically. Alright, laga nos scuch'el e ora bo comparti esaki cu nos mientras tanto. Esaki ta un kantika yama Oro. Ok. Esaki ta di e album nobo ku ta bay sali. Anto mi ta laga e kantika papia pa su mes. Tremendo. Ma bai bende mi alma bou palo pa placa mi cumpra un snechi. Pan. Ma bai kas di madu Landando den os oro Ta kima e awa di mi frente. Ta. Ora ku m'a yega kas, amor ta warda mi. Ora i habri porta i kura, kachó a bula mi. Hopi, hopi nice. Ta full soothing. Esei ta idea. Si. Relaxing, si. Si, hopi nice. Hopi danki. Danki na boso. Todo boroto pa por a comparti esaki cu nos. Y Brando, bo ta tin algo di un evento mas pa comparti? Si, dus pa awor aki e e siman di e full e luna eigenlijk di april ta un luna basta grandi pa nos. Mi no sa si bo sa di Residencia Artistico Arubano nan tin un evento mañan djasabra. Nan tin un nan ta bai tin nan exposicion di nan workshops nan ku nan ta hasiendo. Nan tin artista Liz Lisabeth ku ta bini ku a bin Aruba pa un par di tempo ku a siña seis diferente participantenan un un manera nobo pa expresa nan mes artisticamente. Dus basicamente loke nan a hasi ta diferente ramonan di expresion, dus nan a hasi pintura, nan a hasi fashion design, nan a hasi character creation y door di esey nan a crea nan mesun karakternan creativo bo bisa y hopi di nan ta artista artistanan caba eigenlijk por ta mi por menciona nan por ta boso por conoce nan pero hopi di nan ta Gewoon muchanan ku nan kier a siña un manera nobo pa ekspresá nan mes òf un manera pa sal saka nan mes for di e bòks. I e tabata algu hopi bunita na Residencia Artístiko Arubano mañan djasabra ta di si mi no ta erá di tres pa seis. Apesar di esei tambe mi tin un otro evento pasobra mi ta bezig. Si mi tin un otro evento esaki ta otro siman nèt e dia promé ku Arte di Tarima. Mi tin un evento dia dieshete ku ta djabièrnè. For the first time ever nos ta bai hasi un RuPaul's Drag Race viewing party and drag show na Cage. What does that mean? Mi no sa si bo sa e show RuPaul's Drag Race, drag RuPaul. E tin un show na na Merca awor aki nan ta den 18 season, dus mas ku un dekada i mitad kaba ku nan ta bezig ku e show. Nos ta bai hasi un live viewing party di dje. Dus nos ta bai tene un televishon, nos ta bai tin un screen basta grandi kaminda ku nos tin parti popcorn, nos ta bai tin drinks, nos ta bai tin snacks. Nos tin wak e show basikamente live, mesun ora ku tur otro hende ta wak riba cable, pero tur hende huntu den un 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 kamber. I despues di esei nos ta bai tin diferente shownan i diferente prijsnan. Ok, awor tin un number ku nan por, òf kisas un Facebook page unda nan por haña tur informashonnan aki? Sí, dus Facebook page sigur nos tin, dus di loke ta esun di Residente Artístiko Arubano, bo por check ra su Facebook òf su Instagram, bo ta skibi ra, R-A-A, òf Residencia Artístiko Arubano. Esun di dia diesshete ta bo por buska riba Facebook RuPaul's Drag Race Viewing Party. Esei bo lo por contact mi direct ta 6613 813 pa tickets. Anto di loke ta Arte di Tarima esei tambe bo por haña riba Facebook via Basha, via Vibration, via Sede. Bo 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 busca e nomber bo ta hayele. Super. Dus un monton di eventonan y konan ku nos por hasi den direc den diferente direccion y diferente gustonan tambe. Dus ta hopi nice. Awel hasi ora bo invitacion oficial anto ora pa nos conclui. Mi lo ke invita pueblo di Aruba henter pa pasa dia tur dia basicamente. Nos tin mañan dia diesun, nos tin dia dieshete, nos tin dia diesocho pa tur gusto. Nos tin dia dies dia diesocho nos tin Arte di Tarima cu ta bay ta un explosion di expresion di arte. Nos tin live band di loke ta Active Mirror, nos ta bay tin Toto Boroto, nos ta bay tin Leo Phillips, Eric the Poet, Ariana Coleman. It's gonna be so many stars. So many artists, it's gonna be a really fun time. Super, sigur ku si. Hopi danki Efraim i Brandon pa por tabata ku nos. Masha danki. Oyentenan nos ta continua cu noticia internacional. Netanyahu ta bisa cu Israel lo cuminsa negociacionnan directo cu Libanon cu e meta pa desarma Hezbollah. Ayera Prome Minister di Israel, Benjamin Netanyahu, a instruí su gabinete pa kuminsá ku negosiashonnan direkto ku Libanon mas pronto posibel, enfokando riba desarmá Hezbollah. i establesé relashonnan pasífiko entre e dos paisnan. Merka i Israel ta nenga ku e par di fuego ta kubri Líbanon, miéntras ku Iran i Pakistan ta di opinion ku si e ta inkluí e pais eksplísitamente, ku Teheran ta atvertí ku e atakenan kontinuo ta konstituí un violashon flagrante di e akuerdo. Visepresidente di Merka, JD Vance, ta dirigí un delegashon merikano pa Islamabad e fin di siman aki pa kombersashonnan di pas ku e meta pa kaba ku guera, miéntras ku negosiashonnan ta enfrentá opstákulonan signifikante meimei di insertidumbre regional tokante e términonan di e paro di fuego. Laga nos skucha. Less than 48 hours after a ceasefire was announced between the US and Iran, Lebanon is emerging as a major sticking point. Israel's Prime Minister Benjamin Netanyahu has ordered his government to start direct negotiations with Lebanon aimed at disarming Hezbollah. But he warned the negotiations don't mean they have declared a ceasefire. I wish to inform you there is no ceasefire in Lebanon. We are continuing to strike Hezbollah with full force, and we will not stop until we restore your security. At least 300 people were killed and more than 1,000 others wounded in Israeli strikes on its northern neighbour yesterday and issued evacuation orders for parts of Beirut today. Iran says the attacks blatantly violate the current ceasefire. Benjamin Netanyahu's decision to begin negotiations with Lebanon came after pressure from the US administration. According to Axios, US President Trump and Special Envoy Steve Witkoff called Mr. Netanyahu and told him to calm down after the strikes in Lebanon. Diana Magnay has more in Israel. I think it represents a shift in the position of uh, the Lebanese government, um, minus the influence of Hezbollah, really, that they've uh, come to uh, uh Israel and said after those massive strikes yesterday, we have to negotiate, we have to sit down for direct negotiations, which is something that the two sides have not had for a very long time, to try and work out how to disarm Hezbollah uh, through the aid of the Lebanese army and the Lebanese government. Um, and I think what we've been seeing these last, I suppose, day and a half since the ceasefire was brokered um, 3 a.m. local time or just before it, uh, the night before last, is Benjamin Netanyahu trying to hit Lebanon as hard as he could while he still had the opportunity, knowing that probably at some point Donald Trump would rein him in. And that is reportedly uh, what we're hearing has happened from the White House, given the precarious nature of this ceasefire, given the complaints coming from Iran um, about Israel's attacks in Lebanon, uh, that Donald Trump has sort of weighed on him, and the Lebanese government has also said we are ready to try um, and uh, uh, work with you to disarm Hezbollah, that Prime Minister Benjamin Netanyahu may um, be pulling back, may finally be forced to stop. I think that uh, the strikes yesterday, those 100 targets in 10 minutes, were clearly designed to try and hit Naim Qassem, the, the, head of Hezbollah. Uh, today we heard that the IDF uh, had killed his personal secretary. I think it will be um, a disappointment for Benjamin Netanyahu that in those wide strikes across the entire country. He did not manage to kill Hezbollah's leader. Um, we shall have to see how uh, quickly direct negotiations do actually force his hand, because, of course, the clock is ticking. We have delegations flying to Islamabad um, to hold talks uh, in the coming days. I den otro tema, betnan sospechoso riba Polymarket a cobra 663 mil dollar door di premira paro di fuego cu Iran. Sena mes cuentanan nobo riba e plataforma di pronóstico Polymarket a pone betnan grandi riba un posibel paro di fuego entre Merca y Iran un rato prome cu esaki a wordo anuncia oficialmente pa Donald Trump. E betnan bon getimed aki. a gana cientos di miles di dollar, lantando preocupacion cu algun persona por tabata tin acceso na informacion interno. E hopi di e cuentanan a wordo crea djis algun ora prome cu e anuncio y a haci pronosticonan sumamente specifico. E situacion a lanta yamadanan pa investigacion y aumento di regulacion di mercadonan di pronostico. Criticonan ta adverti cu e plataformanan asina por wordo mal usa Si hende usa informashon konfidensial òf di gobièrnu pa probechá di eventonan mundial grandi. For the third time this year, the prediction market platform Polymarket is under scrutiny as a group of anonymous traders have made strategic, well timed bets on the platform on major geopolitical events and won. An analysis by the Associated Press found that a group of traders created accounts hours before President Trump announced a ceasefire between Iran and the United States. These accounts did not exist before. They made only one bet and they won. One account made $200,000. Another account that was created 12 minutes before President Trump's announcement on Truth Social made around $43,000. So what is Polymarket? Polymarket is a prediction market. It is a, a ability for people to bet on everything from the weather in Los Angeles to whether the Federal Reserve is going to move interest rates. The reason why this is a big deal is that this is the third time this has happened just this year. Earlier in January, Polymarket users bet on Nicolas Maduro of Venezuela being thrown out of office, hours before that event actually happened. In February, Polymarket users placed substantial bets that Iranian leader Ayatollah Khomeini would be removed from office hours before the US and Israel struck the country. Members of Congress are now calling for investigations on whether insiders have had information before these announcements happened and made those bets. Laga nos bai pa un noticia na Venezuela. Caminda polis venezolano ta blokia manifestantenan cu ta exigi salario y pensioen mas halto. Ayera djaweps, Polis Nacional di Venezuela a tira gas lacrimógeno pa dispersa e alrededor di 2.000 manifestante cu tabata marcha den direccion di e Palacio Presidencial Miraflores na Caracas, exigiendo salario y pensioen mas halto. Trahadornan di sector publico ta gana mas o menos 160 dollar pa luna, mientras cu e salario minimo ta keda di 130 bolivar, lagando famianan luchando pa cumpli cu e 645 dollar necesario pa cuminda memey di inflacion anual cu ta surpasa 600 por ciento. Presidente interino Delcy Rodriguez a priminti un aumento di salario prome di mei, Declarando djaranson cu su gobierno ta defende un aumento responsabel pa evita aumento di inflacion door di ahustenan anterior. E protesta aki a marca e manifestacion anti-gobierno mas grandi for di augustus 2024, señalando cu e miedo bou di e lider destitui Nicolas Maduro a cuminsa baha bou di e ciudadanonan venezolano. Porque Venezuela necesita hoy instituciones creíbles para que vengan a invertir esos 500 mil millones de lo que habla el presidente Donald Trump. Si no tenemos Estado de Derecho, aquí no va a entrar dinero porque nadie va a arriesgar su plata en un país que lo pueden expropiar todo lo que se invierta. Convoquen elecciones, convoquen elecciones y váyanse. Eso es lo que quiere hoy el trabajador venezolano. Ni ha sido ni será fácil. Pero los únicos que podemos sacar adelante a Venezuela es la revolución bolivariana. Los únicos que garantizamos la paz en este país es la revolución bolivariana. De otro noticia, escucha aquí. Anthropic ta bisa ku nan modelo nobo di AI esta Mythos ta mucho peligroso pa publiká. Anthropic a desaroyá Claude Mythos, un modelo di inteligensia artifisial ku abilidatnan avansá di cybersecurity. kapas pa deskubrí i hasi uso di vulnerabilidat di software, lantando preokupashon tokante su potensial mal uso. Debí na e risikonan, Anthropic lo restringí akseso di Mythos na partnernan di teknologia di konfiansa selektá manera Apple, Cisco i Google, en bes di lansa esaki na públiko. Wèl, ekspertonan ta enfatisá e importansia di monitoreo kuidadoso, regulashon i liberashon kouteloso di modelonan di inteligensia artifisial asina pa prevení mal uso i protehá infrastruktura di software krítiko. Anthropic says its newest AI model named Claude Mythos Preview is too powerful and dangerous to be released to public. So Mythos excels at identifying weaknesses and security flaws in software which hackers could use in cyber attacks. Obviously, capabilities in a model like this could do harm if in the wrong hands. And so we won't be releasing this model widely. All right, joining us now is tech journalist Jacob Ward. Hey, Jacob. All right, this really has me intrigued. Can you give us more details on how this mythos works and why Anthropic is not releasing it widely to the public? Now I really want to see it and know what's going on. Hey, Juliet. Yeah, I think this is part warning, part marketing, right? Is this is a company sure. drawing incredible attention to itself through this announcement. Project Mythos, as I understand it, is um, uh, a, a it's it's just a new model, right? It could write knock knock jokes for you if you wanted to, but what the company says it can also do is basically find security vulnerabilities in more or less any software system you throw it at. It makes it a hacker's dream device, and that's why the company says it is not releasing it to the public. The weird part here, Juliet, is that it is releasing it to 40 other companies and giving them a chance to test its vulnerability, you know, the vulnerabilities that it makes possible. And so this rhetoric that Anthropic is coming out with saying we're not going to release this isn't quite accurate because, in fact, they're giving it to all their peers, Juliet. Okay, so how significant is this AI development? Well, it's a big one, right? In theory, we have talked about in the past, um, you know, the, the possibility that a project like this could could run wild. And in this case, the security researchers say that in fact they have already seen it escape the sandbox that it, they tried to build for it. In fact, one of them supposedly only discovered that this thing had gotten loose when it began emailing him while he was eating lunch in the park. So this is a system that absolutely has slipped its bonds already. These the company says, and as a result poses a threat not just to Anthropic but to all of us. Any kind of hospital system or banking system that a system like this uh, would would uh, amplify the powers of a hacker over. Suddenly, it looks like all of us could be in some sort of danger here, Juliet. So, to help address AI cybersecurity concerns, Anthropic has announced Project Glasswing. So, what is this initiative? Well, this is that consortium of other companies. Essentially, what Anthropic is saying is we're going to give this to other companies, let them look at whether or not they can figure out the, the level of national security implications here, the cybersecurity implications here. The weird part, Juliet, is that when I look at how those companies are then talking about it with their customers, they're not talking about it like it's a civilization level threat. They're talking about it like it's a fancy airline lounge that has launched, right? The rhetoric that you see from from companies has to do with look how exciting this is and we are committed to providing you with frontier models. Look how cool that will be. And so what you have here isn't, you know, the kind of thing that we did as a as a country after let's say bird flu, where suddenly the United States established a whole set of rules about dangerous experimentation in which the federal government had to oversee it. None of that is happening here. Instead, you have Anthropic running with this thing, mm-hmm. and they're, you know, to their credit, withholding it from the public for the moment, but they're sharing it with all of these other companies. And it's those companies who, again, make the money off these systems that are going to determine how dangerous it is, Juliet. Yeah, well said. And, you know, there's one thing to have good marketing, but we're talking about cybersecurity should be first and foremost in all of this. All right, Jacob Ward. Jacob, thanks so much. Appreciate it. De otro noticia, minero mexicano rescatá despues di casi 14 dia den un mina bou awa. Djaranson, rescatistanan a saca e minero Francisco Zapata for di e mina Rosario cu a sink na Sinaloa, Mexico, despues cu el a keda atrapa pa casi 14 dia despues di un kiebro di un dam. Fayo structural na e mina. A trapa cuatro trahadó durante accidente. 21 di e 25 mineronan cu tabata presente a scapa mesora, mientras cu autoridadnan a confirma cu un a fayece y un mas a keda desapareci. Buceadónan a localisa Zapata na 300 meter di profundidad, pero condicionnan di inundacion a retrasá e ekstrakshon pa 21 ora despues di a sak'é, un helikòpter di Forsa Aéreo Mexicano a transport'é pa un hospital di Mazatlán. Todo va a estar bien. Te vamos a sacar de aquí. Standing shirtless in waist deep water deep below ground. This video released by Mexican authorities captures a miner's stunning rescue. Ayudó mucho la luz. It shows army divers thanking Francisco Zapata Najera, his face blurred in this just released video. Rescuers following his flashlight down a flooded tunnel to find the 42 year old alive. The massive effort coming two weeks after a nearby dam failed, flooding a mine in a rugged area of Sinaloa, Mexico. The surge of water trapping four miners and launching a complex search. Crews locating the first worker overnight on day five, later finding another who did not survive. Finally, after more than 300 hours searching, Zapata Najera's flashlight acting as a beacon, telling rescuers he never lost faith. Cheers went up Wednesday. Crews emerging with a determined survivor wrapped in a blanket before being airlifted to a hospital. Mexico's president calling the rescue astonishing, adding she's certain all Mexicans hold Zapata Najera in their hearts. And tonight, authorities in Mexico say that they're still searching for one more missing miner and are hopeful he's still alive. We thank you for watching. And remember, stay updated on breaking news and top stories on the NBC News app or watch live on our YouTube channel. Y laga nos por ultimo comparti cu bosonan nos noticia educativo positivo di awe titula Actitud positivo liga na risico di demencia reduci. Ora bo tin un perspectiva optimista, esaki por reduci bo risico di haña demencia cu alrededor di 15%. Asina un studio dirigi pa Merca a descubri cual ta un prueba mas na e cantidad creciente di evidencia cu ta conecta un actitud positivo cu resultadonan di salud mehora. Awor investigadornan a studia 9071 persona cognitivamente saludabel durante un periodo di 14 aña. Y na cuminsamiento di e estudio, participantenan cu tabata tin un edad promedio di 73 aña a completa testnan di orientacion di bida pa evalua nan perspectiva, dus pa mira con positivo nan ta. Despues a sigui nan salud durante 14 aña. En general, un tercera parti di e participantenan a sigui pa desaroya demencia. Investigadornan a haya cu esnan cu a score mas halto pa optimismo a demostra un riesgo mas abou di desaroyá demensia durante e periodo di siguimentu. Kada oumento di seis punto riba e eskala di optimismo di e estudio tabata mará na un riesgo di 15% mas abou di demensia. Otro faktornan Investigadornan a rekonosé por ta den wega tambe, ya ku un optimismo mas grandi ta asosiá ku nivelnan mas halto di aktividat físiko i tasanan mas abou di humamentu. Identifiká optimismo komo un faktor sikososial protektivo ta destaká e balor potensial di optimismo den sostené Enbehecimiento saludabel, e estudio a conclui esaki. Tambe el a sigui bisa cu aunke optimismo ta algo compleho y no ta duidelijk exactamente con e por traduci den termino di iniciativanan di prevencion di demencia den futuro, esaki ta un area cu ta merece investigacion. Asina investigadornan a conclui. Wendra masha danki pa bo comparti e siman aki completo cu bosonan. Nos lo tei un bes mas djaluna djesosor di merdia aki nan na 90 grado bo compas den noticia. Cu desde trai control y producer Karina Wever. Ami ta Jenny Ray Derks. Pasa un dushi weekend. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves dot com pa mas informashon i oferta di membresia. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèrdad? Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Setar. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.